Ziouv nyei jauv. taux ninh nza'hmien daaih bun mbuo duqv ceng ninh, duqv hnamv ninh, duqv zipv ninh hnamv ninh mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh haic, ih hnoi buatc lungh gengh buatc nzueic haic oc, cuotv mba'hnoi daaih buatc lungh buatc mbuov nzengc oc, nzueic gau. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Ih hnoi mangc taux mbuo jiu-baang buatc taux yietc liuz guaix da'laatc oc, guaix mienh. Kungx buatc ninh mbuo an sieqv dorn nyei lui-houx camv hnangv, jaax dorn lui-houx naaiv buatc mv nangc an camv oc. Ih hnoi buatc taux mbuo jiu-baang yaac daaih fih hnangv nyei, buatc mbuo sieqv dorn duqv zorng zuqv mbuo mienh la'haaix nzengc, lui-houx nzengc oc. Mbuo m'jangc dorn se nduov mv zuqv haaix nyungc hnangv nor, se bun mbuo jangx buatc duqv hiuv gorngv, mv gunv zoux haaix nyungc lui-houx mv baac mienh mv nangc oix zoux m'jangc dorn lui-houx weic zuqc mbuo m'jangc dorn naaiv mv nangc nduov, mv nangc maaiz ninh mbuo ga'naaiv oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei Ging-Sou, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei houx-dauh, mbuo nyei houx-dauh gorngv Ocean of Living Water oc. Mbuo nyei koiv fai maaih yungz maengc nyei wuom. Mbuo nyei maengc maaih yungz maengc nyei wuom hnangv koiv nor, camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 42 zaang da'1 yiemc oc, the book of Psalm, chapter 42, verse 1 oc, Ocean of Living Water. Maaih dauh jangc dorn fai lunx nyei mienh mingh zoux baeng. Ninh doqc jopv sou mingh, ninh hnyouv ninh mbenc daaih ninh mingh zoux baeng. Ninh oix mingh zoux baeng weic zuqc ninh oix mingh gorngv zoux weic ninh nyei deic-bung. Ninh zoux baeng se ninh zoux baeng yiem koiv nyei mv nyungc baeng. Ninh yiem nyei dorngx se yiem mbuo gorngv domh nzangv fai domh gamh banc wuov oc, yiem koiv gu'nyuoz nyei domh nzangv wuov. Ninh yiem naaic zoux baeng yiem naaic, yiem naaic domh gamh banc naaic. Maaih norm hnoi ninh zuqc hnangv buatc mbuo hnangv ih hnoi nor buatc lungh nzueic nyei, jorm nyei, siouv nyei. Ninh faaux gu'nguaaic mingh, souv mingh yangh oc, mingh yangh naaic gamh banc naaic nziaauc, mangc lungh mangc koiv la'haaix. Mingh gorngv maaih wuom hlo nyei yiem koiv naaiv. Ninh ba'laqc yiem duqv mienz haic, yiem duqv fatv haic, gamh banc ga'hlen oc. Wuom dongz daaih ninh zuqc ca'bouc ndortv njiec koiv gu'nyuoz mingh. Ndortv njiec koiv gu'nyuoz mingh, ninh yaac ndortv duqv lauh nyei, yaac maiv dauh hiuv. Ih hnoi jiex daaih dorngx oc, mbuo gorngv 36 โมง fai ih hnoi jiex nyei norm ziangh hoc, yietc muonz yietc hnoi lengh oc, yaac maiv dauh hiuv duqv gorngv ninh ndortv ndoqv mi'aqv, ndortv koiv gu'nyuoz mi'aqv oc. Liuz nqa'haav hingv ninh mbuo saangh mv maaih dauh mangc dauh yaac gorngv, Ov, ninh doic yaac gorngv mv buatc dauh mienh nor, mv buatc dauh mienh mi'aqv. Ninh mbuo lorz mingh lorz daaih gorngv hiuv duqv gorngv mv buatc ninh mi'aqv, hiuv duqv gorngv ninh nziex haih ndortv koiv mi'aqv fai ndortv koiv mi'aqv oc. Liuz ninh mbuo zuqc jiez gorn mingh lorz ninh, lorz lauh gorx ziangh hnoi ziangh muonz yaac lorz ninh mv buatc. Ndortv hnangv dorngx yaac mv hiuv, weic zuqc ninh yiem naaiv gamh banc nyei naaiv nzangv naaiv, ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc oc. Ninh mbuo lorz yietc hnoi yietc muonz liuz, ninh mbuo hnamv lorz gorngv mv buatc naaic, gorngv lorz mv haih buatc naaiv oc. Ninh mbuo zuqc mv lorz mi'aqv, ninh mbuo guangc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv, ninh zungv ndortv wuom ndortv koiv mi'aqv. Koiv wuom naaiv ndongc naaiv nyei namx, ndortv ziex hnoi ziex muonz aqv. Hnamv daaih ninh mv haih maaih maengc aqv oc, mv haih maaih maengc aqv. Ninh zungv ndortv naaiv nziex naaiv koiv. Ninh zungv mv maaih gorngv njoux maengc nyei wuov norm lui-zuqv jienv bun ninh haih zeih wuom wuov oc. Mbuo mangc gaax waac life jacket naaiv oc. Ninh zungv mv maaih naaiv zuqv. Mv baac se gorngv ninh maaih naaiv zuqv jienv wuom ndongc naaiv namx, ziex hnoi ziex muonz nyei yaac mv maaih nyungc nyanc. Ziex hnoi ziex muonz nyei ndongc naaiv namx, hnamv daaih ninh buonv-sin diev mv duqv, zungv namx daic mi'aqv nyungc oc. Ninh mbuo funx daaih, ninh mbuo hnamv daaih, ninh zungv ninh maengc zungv ndortv mi'aqv, yiem naaiv koiv gu'nyuoz mi'aqv. Hnangv naaiv nor mv deix baengc-ziouv ninh mbuo mingh mbuox taux ninh domh mienh mbuo. Mbuox taux ninh domh mienh gorngv ninh nyei dorn zoux gau baeng, se ndortv nzangv mingh, ndortv njiec koiv mingh. Ziex hnoi ziex muonz ninh lorz mv buatc naaic, hnamv daaih ninh dorn daic mi'aqv oc. Ninh mbuo nyei waac zuqc cuotv nor mbuox taux ninh nyei domh mienh mi'aqv, gorngv ninh mbuo nyei dorn zuqc ndortv mi'aqv oc. Mv baac lauh jiex nqaeqv yietc hnoi i hnoi liuz, maaih mienh mbatc mbiauz mienh bieqc jienv nzangv mingh mbatc, mbatc mbiauz zorqv mbiauz yiem wuov koiv gu'nyuoz. Ninh mbuo guai buatc Yietc dauh mienh, beiv dauh mienh mbiouh jienv wuom daaih, mbiouh jienv wuom gu'nguaaic, buatc nanv jienv, haaix jangx nyungc ga'naaiv mbong nor, nanv ninh ga'naaiv mbong njoux jienv ninh maengc daaih. Liuz ninh mbuo dorh ninh faaux daaih, faaux ninh mbuo nzangv gu'nyuoz mingh. Dorh bieqc ninh mbuo nzangv gu'nyuoz mingh, ninh mbuo buatc ninh yaac za'gengh buatc ziangh nqaatv gorx, buatc ninh nza'hmien nzaeqv nzengc, buatc ninh mbietc nzaeqv nzengc, buatc ninh jaang yaac buatc ninh mv haih gorngv, jaang yaac gengh nqaai gorx, nqaai gorx nzaeqv nzengc. Ninh mbuo dorh ninh bieqc ninh mbuo nyei nzangv daaih oc. Dorh ninh mbuo bieqc ninh mbuo nzangv daaih. Liuz aeqv, ninh yaac, ninh mbuo yaac duqv fungx ninh nzuonx daaih bun ninh mbuo nyei deic-bung fai bun ninh mbuo nyei baeng ziouv deix oc. Liuz camv hnyangx jiex daaih ninh mbuo yaac naaic taux mv dauh zoux baeng mienh, Meih yuqc ndortv wuom nda'naaiv lauh, meih yuqc mv daic. Maaih haaix nyungc bun meih hnamv jienv fai, meih duqv nyei fai? Maaih haaix nyungc meih nyau haaix nyungc yiem meih nyei hnyouv fai? Nyau haaix nyungc, nanv jienv haaix nyungc, liuz bun meih oix maaih maengc ziangh, bun meih mv zuqc namx fai mv zuqc daic naaiv, maaih haaix nyungc oc? Maaih haaix nyungc? Ninh gorngv mbuox deix, maaih yietc nyungc hnangv yiem ninh nyei hnyouv. Maaih yietc nyungc hnangv, zoux hnyouv beiv mv hiuv oc. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, ninh qiemx zuqc wuom. Ninh kungx hnamv jienv ninh hnyouv, haaix zanc hnamv jienv wuom, duqv aax wuom yie, yie longc wuom oc, duqv aax wuom hopv fai oc? Weic zuqc ninh yiem koiv-mbu'ndongx naaiv mv maaih wuom hopv, ziex hnoi ziex muonz nyei yaac juangc. Kungx maaih wuom nzaaih hnangv yaac hopv mv duqv im oc. Ninh ngorc wuom, ngorc gouv wuom za'baengx nqaai nzengc, mbietc nzaeqv nzengc, za'meix nzaeqv nzengc, jaang nqaai jaang mun nzengc oc. Mv baac maaih nyungc yiem ninh hnyouv hnangv. Ninh oix duqv yietc aax wuom hopv oc. Yietc aax wuom hopv, duqv yietc aax wuom hopv nyei ninh maengc, njoux ninh maengc nyei oc. Sou mbuo ni, mbuo nyei maengc mbuo hnamv mangc gaax, mbuo yaac haih hnangv dauh zoux baeng nyei mienh nyei fai? Yiem mbuo maengc maaih ziangh hoc mbuo yaac haih jaang nqaatv gorx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv yietc aax wuom daaih hopv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo njiec mbuo nyei buonv-sin, njiec mbuo nyei jaang, bun mbuo haiz hnyouv kuh yiem nzengc oc. Mbuo maaih ziangh hoc fai mbuo nyei nza'meix yaac hnangv nor nzaeqv nzengc, mbietc yaac nzaeqv nzengc, jaang yaac za'gengh nqaai, za'gengh nqaatv, za'gengh ngorc wuom yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor nyei fai? Mbuo nyei hnamv daaih mbuo dauh dauh, mbuo yaac maaih ziangh hoc, mbuo yaac haih ngorc wuom yiem mbuo nyei maengc, ngorc yietc nyungc mbuo nyei maengc. Mbuo hopv duqv yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv haaix nyungc baac mbuo maaih yietc nyungc hnangv mbuo hnangv dauh baeng nor ndortv njiec koiv mbu'ndongx mingh, maiv haaix nyungc yiem mbuo ga'hlen, maiv haaix nyungc mbuo haih oc. Mv baac mbuo qiemx zuqc yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac hnamv gorngv, Aav, bie duqv mv nyungc maah, bie duqv hopv mv nyungc maah yiem nyei maengc maah oc. Mbuo yietc dauh yietc dauh nyei jaang nqaatv, mbuo yietc dauh dauh nyei hnyouv, mbuo yietc dauh dauh qiemx zuqc nyei mv fih hnangv. Mv baac mbuo yietc zungv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo se jaang nqaatv fih hnangv nyei jaang nqaatv mienh oc. Weic zuqc mbuo hnamv daaih, mbuo yaac jaang nqaatv fai mbuo yaac ngorc, mbuo oix duqv hnamv, oix zipv hnamv yiem mbuo nyei maengc. We thirst to feel love and to receive love in our life. We thirst to experience happiness and joy in our heart. Mbuo yaac ngorc yaac jaang nqaatv, mbuo duqv hnamv yaac duqv zipv hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac jaang nqaatv yaac ngorc oix hopv, mbuo duqv njien-youh fai maiv lamh kaux fai baengh orn yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo dauh dauh yaac hnamv daaih mbuo yaac jaang nqaatv naaiv nyei, mbuo oix longc naaiv nyei, mbuo oix duqv naaiv nyei. Dongh mbuo daaih naaiv jiu-baang nyei ziangh hoc, mbuo duqv zorqv nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh ceix ziangx siec hnoi bun mbuo duqv yiem naaiv baamh gen. Ninh mbenc ziangx gorngv juqv hnoi paaiv bun mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv. Mv baac mbuo, ninh dorh mbuo duqv taux taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo zungv duqv zoux gong siec hnoi, o, juqv hnoi. Bun mbuo zungv gorngv zoux gong biaa hnoi hnangv. Mbuo yaac mv gorngv mbuo zoux gong ndorm mv gaengh jai mv gaengh nqaaix, mbuo duqv jiez sin ndaangc aqv. Dangh jai nqaaix mbuo duqv cuotv jauv mingh ndeic aqv. Dangh mba'hnoi ndortv kuonv nor mbuo sang zoux gong duqv nzuonx. Mv baac ninh dorh mbuo daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung daaih, lungh njang nzengc. Mbuo mingh zoux yaac lungh njang nyei, mbuo duqv mv gaengh hmuangx, mba'hnoi mv gaengh ndortv kuonv, mbuo yaac duqv nzuonx biauv daaih. Mbuo yaac mv zuqc zoux gorngv juqv hnoi, mbuo zoux zuqc biaa hnoi hnangv oc. mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh bun mbuo ndongc naaiv nyei longx. Ninh oix longc bun mbuo dauh dauh yietc zungv, se zorqv yietc norm leiz-baaix, zorqv yietc mong i mong cuotv daaih, bun mbuo haih duqv nzuonx taux ninh nyei nza'hmien daaih, duqv ceng ninh, duqv baaix ninh. So when we come to worship, we are surrounded by an ocean of living waters. Dongh mbuo duqv guangc jienv ziangh hoc, dongh mbuo duqv zorqv jienv ziangh hoc, yietc norm-norm leiz-baaix, leiz-baaix nyei hnoi, mbuo daaih naaiv yiem ninh nza'hmien ceng ninh naaiv, se bun mbuo duqv yiem ninh nza'hmien, bun mbuo duqv yiem jienv mbuo nyei koiv gu'nyuoz, dongh maaih yungz maengc nyei wuom buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Dongh mbuo yiem nyei koiv gu'nyuoz, dongh mbuo gorngv jangx nqaatv gorngv, mbietc dorn, mbietc nqaatv, mbietc nqaai nzengc, nzaeqv nzengc naaiv, bun mbuo duqv yietc aax wuom da'hopv maah oc. Dongh mbuo yiem jienv naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, ninh mbuo nyei wuom se buangv nzengc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei mbu'ndongx, yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei nza'hmien, bun mbuo duqv ceng yaac duqv baaix ninh, yaac duqv zipv ninh nyei hnamv, yaac duqv hopv ninh nyei yungz maengc wuom yiem mbuo nyei maengc, njiec mbuo nyei jaang, bun mbuo buonv-sin maaih qaqv, bun mbuo nyei hnyouv maaih lamh kaux, bun mbuo nyei nqorngv-famv maaih lamh hnamv. During worship, when we sing, we are quenching our soul. Dongh mbuo duqv daaih taux naaiv, mbuo duqv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo duqv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh ziangh hoc, dongh mbuo duqv baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hopv ninh nyei yungz maengc wuom, bun mbuo nyei lingh wuonh jaang mv zuqc nqaatv, bun mbuo nyei wuonh hopv njiec, bun mbuo nyei lingh wuonh kuh yiem nzengc, laangh nzengc oc, jaang mv zuqc nqaatv, maaih qaqv nzengc. When we hear the scripture, they hydrate our life. Dongh mbuo duqv muangx haiz ninh nyei doz, ninh nyei doz yaac fih hnangv nyei, bun mbuo nyei maengc maaih wuom buangv nzengc, bun ninh nyei yungz maengc wuom buangv nzengc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc mv zuqc nqaai, bun mbuo nyei maengc haaix zanc yaac nyiemz jienv, nyiemz jienv yiem ninh, maaih nyiemz nyei cuotv jienv hnangv oc. Mv baac maaih mienh camv nyei naaiv baamh gen, ninh mbuo zuqc mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu naaic haaix dauh. Ninh mbuo nyei jaang zuqc nqaai jienv nyei. Ninh mbuo nyei nza'hmien zuqc nqaai jienv nyei. Ninh mbuo nyei mbietc zuqc nqaai jienv nyei. Nzaeqv nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc naaiv maaih yungz maengc nyei wuom yiem ninh mbuo ga'hlen buangv nzengc hnangv koiv nor camv. Maaih mienh camv nyei fih hnangv nyei, hnangv dauh zoux saeng, zoux baeng dauh m'jangc dorn nor, zuqc yiem jienv wuom-menc koiv-mbu'ndongx mbiouh jienv mingh, mbiouh jienv mingh, nyau jienv ninh ganh zoux daaih nyei mbeu wuov oc, gorngv mbeu guatc lungh, mbeu guatc wuom aqv, mbiouh jienv mingh hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Maaih mienh zoqc nyei duqv hopv Ziouv yungz maengc nyei wuom, duqv hopv mv norm mv deix wuom, wuom-kuotv naaiv, yietc liuz mv haih nqaai naaiv wuom-kuotv, duqv hopv njiec yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo lingh wuonh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo nyei maengc mv zuqc nqaai. Mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo nyei maengc zuqc nqaai jienv nyei. Mv maaih naaiv yungz maengc nyei wuom yiem ninh mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Haiz ninh mbuo nyei maengc mv haih nyiemz, haiz ninh mbuo nyei maengc maiv lamh kaux oc. So when you desire God to the same level of thirst, then you will truly find God. Se gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo ngorc wuom hnangv mbuo ngorc Ziouv Tin-Hungh nor, dongh mbuo nyei, mbuo ndortv njiec koiv mbu'ndongx gu'nyuoz, ziex hnoi ziex muonz nyei mbuo mv duqv wuom hopv, za'baengx nqaai nzengc, mbietc nqaai nzengc, nza'hmien nqaai nzengc, zaeqv nzengc naaiv. Fai mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac hnangv nor gaatv ngorc Ziouv Tin-Hungh, mbuo lorz duqv buatc Ziouv Tin-Hungh aqv. Yiem mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi, yiem Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom daaih nor. We must capture that type of thirst. We must thirst for God. Mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc hnangv naaiv nor ngorc wuom, ngorc Tin-Hungh. Hnangv ih hnoi mbuo Ging-Sou mbuox mbuo nor, njaih ngorc wuom, ngorc Tin-Hungh hnangv njaih ngorc wuom nor. Mbuo yaac zuqc hnangv naaiv nor maaih naaiv norm ngorc yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc hnangv naaiv nor ngorc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yo^han Sou ninh yaac mbuox mbuo hnangv naaiv, zipv nyei nqa'haav laai wuov hnoi se gauh hlo jiex nyei hnoi. Yesu souv jiez daaih gorngv hlo nyei. Haaix dauh jangx nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Naaiv longx haic Ziouv Yesu bun mbuo. Mbuo dauh dauh mienh jangx nqaatv, mbuo dauh dauh mienh nyei nza'hmien nqaai mbietc nqaai. Mv baac Ziouv Yesu mbuox mbuo dauh dauh yietc zungv, haaix dauh jangx nqaatv oix zuqc mingh ninh wuov, mingh lorz ninh. Ninh se zoux yungz maengc nyei wuom, yietc liuz nyei wuom, bun mbuo hopv liuz mbuo yietc liuz mv zuqc jangx nqaatv, yietc liuz mbuo nza'hmien mv zuqc nqaai, yietc liuz mbuo mbietc mv zuqc nzaeqv. We Mien people are people who love to celebrate all. Yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc bun mbuo mienh, maiv gunv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, mv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, mbuo mangc taux, mbuo buatc taux, mbuo mienh mv fingx naaiv oix gorngv nyanc hopv fai orqc nyei mienh. Maiv gunv yiem haaix norm mungv baac mbuo mangc Facebook, YouTube, da'faanh mbuo duqv buatc duqv caux ninh mbuo hiuv, haaix zanc yaac buatc mbuo oix mbenc oix nyanc. Mv gunv mbuo sienx Yesu mienh, mv sienx Yesu mienh yaac fih hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh yaac baac fih hnangv nyei. Mbuo yaac oix mbenc. Mbuo nyei fu'jueiv zopv hungh hieh ziangh hoc mbuo yaac oix mbenc daaih heuc mbuo jiu-baang mienh caux jienv mingh laengz zingh Tin-Hungh, mbenc nyanc mbenc hopv. Mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix hnoi fai, domh mienh cuotv seix hnoi fai oc, mbuo yaac oix mbenc daaih nyanc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv fingx mienh yie hiuv duqv mbuo naaiv oix celebrate oc. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc occasion yaac baac, mbuo hnamv mbuo oix jiex ceng Tin-Hungh, mbenc nyanc mbenc hopv. Mv baac maaih mienh camv yiem naaiv baamh gen. Maaih deix ninh mbuo duqv hiuv Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo mv duqv hiuv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo hopv nyei wuom, ninh mbuo ngorc nyei wuom, ninh mbuo ngorc baamh gen nyei jauv, ngorc baamh gen nyei eix, ngorc baamh gen nyei hnamv. Weic zuqc maaih ziangh hoc baamh gen nyei jauv dorh daaih hanc ninh mbuo nyei hnyouv, hanc ninh mbuo mingh, zoux bun ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv maaih yungz maengc nyei wuom buangv nzengc. Mv baac zoux bun ninh mbuo nza'hmien nqaai, zoux ninh mbuo mbietc nqaai, nzaeqv nzengc, ninh mbuo la'kuqv mingh. Ninh mbuo mv jangx mingh lorz hopv Ziouv Tin-Hungh nyei wuom, bun ninh mbuo nza'hmien mv zuqc nqaai. The well of life which is found only in Christ. Naaiv norm wuom-kuotv, m'zing wuom naaiv, mbuo haih duqv hopv yaac haih duqv buatc yaac haih duqv bieqc mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh, se yiem Ziouv Yesu daaih. In order to gain, we must desire God's water. Se gorngv mbuo oix duqv norm wuom-kuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix duqv m'zing wuom yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv mbuo nyei nza'hmien nqaai, nza'baengc nqaai wuov mingh, mbuo nyei nza'hmien mv zuqc nzaeqv, mbuo mbietc mv zuqc nzaeqv. Mbuo oix zuqc maaih ngorc yaac oix hnamv, oix zimh, oix longc Ziouv Tin-Hungh, oix longc ninh nyei wuom, oix longc ninh nyei norm wuom-kuotv. If anyone wants a relationship with God, they can have it. If anyone wants living water, they can also obtain it. Se gorngv haaix dauh yaac baac fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix duqv zipv Ziouv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yaac duqv nyei. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, da'faanh ninh mbuo oix duqv hopv yungz maengc nyei wuom, dongh m'zing wuom gaam nyei naaiv, hopv njiec bun ninh mbuo nyei buonv-sin, ninh mbuo nyei maengc mv zuqc nqaai naaiv, yietc liuz nyiemz naaiv, ninh mbuo yaac haih duqv zipv nyei, ninh mbuo yaac haih duqv hopv nyei. If anyone seeks God, they will find him. Dauh dauh mienh ninh mbuo zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo ngorc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo jangx nqaatv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo haih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo haih lorz buatc m'zing nyei wuom, ninh mbuo nyei jaang mv zuqc nqaatv. Mv baac Saadaan ninh hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei ngorc, mbuo baamh mienh nyei jaang nqaatv naaic haaix nyungc nyei. Hnangv naaiv nor ninh nongc ninh nyei banh zeic, nongc ninh nyei qaqv, dongh ninh maaih nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu mv gaengh njiec naaiv baamh gen ziangh hoc, longc nzengc ninh banh zeic, longc ninh nyei qaqv, dongh ninh buatc mbuo ngorc haaix nyungc, mbuo jaang nqaatv haaix nyungc, ninh dorh naaic daaih zoux bun mbuo jaang nqaatv, zoux bun mbuo nyei mbietc gauh nqaai, zoux bun mbuo nza'hmien gauh nqaai, zoux bun mbuo gauh ngorc wuom, bun mbuo nyei maengc yietc liuz nqaai, yietc liuz mv haih nyiemc. Before we can have a close relationship with God, we must thirst for God. Se gorngv mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh, mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh ndaangc. Mbuo zuqc ngorc ninh ndaangc. Mbuo jaang nqaatv oix zuqc ngorc ninh ndaangc, oix hopv ninh ndaangc, liuz mbuo cingx haih duqv nitv fatv ninh. Se gorngv mbuo nyei jaang nqaatv, mbuo mv jaang nqaatv ninh, mv jaang nqaatv ninh nyei wuom, mbuo mv ngorc ninh, mv ngorc ninh nyei hnamv, mbuo daaih mv jangx zuqc ninh, mv hnamv zuqc ninh, mbuo mv haih duqv nitv fatv yiem ninh. We will never have a close relationship with God until we thirst after Him. Mbuo mv haih duqv nitv fatv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh cuotv liuz mbuo ngorc ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jaang nqaatv ninh nyei wuom, ninh nyei wuom-kuotv yiem mbuo nyei maengc. Do you have that deep spiritual thirst that Jesus is seeking? If not, ask God to sprinkle your tongue with some holy salt. Meih ni, meih maaih norm ngorc nyei fai yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz? Meih maaih norm jaang nqaatv nyei fai yiem meih nyei sienx fim gu'nyuoz? Daaih hnamv jienv haaix zanc, hnamv jienv ngorc jienv Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Lorz Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Mv norm eix naaiv yiem meih sienx fim nyei fai? Se gorngv meih mv maaih norm ngorc yiem Ziouv Tin-Hungh, meih jaang mv nqaatv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei norm wuom-kuotv, nyei m'zing wuom, zoux bun nyei maengc nyiemc naaiv, meih tov ninh sung ninh buoz hiaamx tin-dorngh nyei cing-nzengc nyei nzauv an meih mbietc maah! Zoux bun meih mbietc nqaai daaih ngorc ninh wuom maah! Ninh zuqc bun meih nyei maengc, bun ninh nyei wuom, bun ninh nyei wuom-kuotv naaiv, yungz maengc wuom naaiv mbiouh cuotv daaih, buangv nzengc meih nyei maengc, bun meih nyei mbietc mv zuqc nqaai, duqv hopv ninh nyei wuom gaam gorx, yungz meih maengc nyiemc nzengc. Yiem Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Mbuo ngorc Ziouv Tin-Hungh mv deix, mbuo jaang nqaatv ninh mv deix, mbuo oix hopv ninh yungz maengc nyei wuom mv deix, mbuo njien-youh aqv, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hopv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. We must not only desire, but we also must come to Jesus to obtain to be quenched. Mbuo se gorngv kungx oix duqv, oix longc, oix hopv hnangv, mv baac mbuo oix zuqc mingh lorz Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zuqc mingh lorz mv norm wuom-kuotv. Mbuo oix zuqc cie mv deix wuom, mv norm wuom-kuotv, yietc liuz yungz maengc nyei wuom-kuotv naaiv, mv deix wuom daaih hopv, bun mbuo nyei maengc mv zuqc nqaai, mbuo nyei sienx fim mv zuqc nqaai, bun mbuo nyei hnyouv mv zuqc nqaai, bun mbuo nyei lamh kaux mv nqaai. God will lead you to the living water, but He will not make you drink it. Ziouv Tin-Hungh meih lorz ninh, ninh yaac buatc meih, ninh yaac dorh meih, ninh yaac ken jienv meih mingh taux ninh wuom-kuotv. Mv baac ninh mv tengx meih cie naaiv wuom-kuotv nyei wuom, ninh mv aapv meih hopv. Meih ganh oix zuqc cie, meih ganh zuqc baeng mv norm wuom-kuotv nyei wuom, meih ganh oix zuqc bouh daaih hopv norm wuom-kuotv nyei wuom. If you want to be filled up, you must drink it. Se gorngv meih oix meih nza'hmien mv oix nqaai, meih mbietc mv oix nzaeqv, meih oix zuqc hopv mv norm yungz maengc nyei wuom, buangv nzengc yiem meih nyei maengc naaiv. Meih zuqc hopv mv norm yungz maengc nyei wuom yiem meih nyei maengc, liuz meih daaih mv zuqc jaang nqaatv yietc liuz. Meih buonv-sin yietc liuz mv zuqc nqaai. Meih nyei nza'hmien yietc liuz mv zuqc nzaeqv. Meih nyei mbietc yietc liuz mv zuqc nzaeqv. Mv zuqc nqaai. Drink the living water oc. Drink from the faucet of life, not from the faucet of the world. Hopv m'zing wuom maah! Maiv dungx hopv dongh baamh gen nyei wuom. Mv baac zuqc hopv m'zing wuom naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv. Mv norm wuom-kuotv naaiv, norm wuom-gorqv naaiv oc. Mv norm wuom-gorqv naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih norm wuom-gorqv. Mbuo bungx nor mbuo niouv norm wuom-gorqv cuotv wuom, cuotv wuom naaiv maah, niouv Tin-Hungh mv norm wuom-gorqv nyei wuom. Maiv dungx niouv baamh gen nyei wuom. Baamh gen nyei wuom naaic hopv bun mbuo hnyouv mv haih beu. Mbuo nyei nza'hmien mv haih ndorn. Do not rely on your feeling. Do not rely on what feels good. Rely on God's promises. Maiv dungx kaux mbuo ganh nyei hnyouv, fai kaux mbuo ganh oix nyei, mbuo ganh nyei hnyouv hanc nyei, oix duqv nyei. Mv baac mbuo kaux, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac, haaix dauh lorz ninh, haaix dauh ngorc ninh, haaix dauh nyei jaang nqaatv, haaix dauh nyei nza'hmien nqaai, haaix dauh nyei mbietc nzaeqv daaih lorz ninh, ninh zuqc bun ninh nyei wuom, yungz maengc nyei wuom bun mbuo hopv. The thing of the world will not satisfy you. They will only drain you and leave you dry and dehydrated. Naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv tengx jienv mbuo, zoux mbuo nyei hnyouv njien-youh, mv baac dangh baav hnangv. Ninh mv haih zoux bun mbuo nyei maengc yietc liuz nyiemz. Ninh kungx oix baeng mbuo nyei maengc nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh hnangv. If you are feeling spiritually dry, the Lord, Jesus Christ, invite you this morning to come to Him. No matter what your thirst is, He asks you to come and drink from the water of life. Maiv gunv mbuo haaix dauh yaac baac, ih ndorm ih hnoi mbuo haiz mbuo nyei maengc nqaai haic, haiz mbuo nza'hmien nqaai haic, haiz mbuo mbietc nqaai haic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuox mbuo gorngv, ih hnoi meih duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih, meih duqv taux nyei nza'hmien daaih, meih duqv taux yie naaiv daaih, yie oix meih, yie heuc meih daaih yie naaiv maah! Hopv nyei m'zing wuom maah! Hopv nyei wuom-kuotv deix wuom maah! Gaam nyei lorqc. Hopv liuz meih nyei maengc mv zuqc nqaai, meih nyei nza'hmien mv zuqc nqaai, meih nyei mbietc mv zuqc nzaeqv. Meih nyei maengc maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, meih bueix duqv njormh. Hopv nyei wuom maah! Meih maengc nyiemz nzengc. If you are thirsty, are you thirsting for God? Are you thirsting for His victory in your life? Meih jaang nqaatv nyei fai? Meih nza'hmien nqaai nyei fai? Meih mbietc nzaeqv nyei fai? Se gorngv meih jaang nqaatv, meih mbietc nzaeqv nyei, meih ngorc Ziouv Tin-Hungh nyei m'zing wuom nyei fai yiem meih maengc? Meih ngorc Ziouv Tin-Hungh hingh jiex nyei qaqv yiem meih maengc fai? Meih ngorc Ziouv Tin-Hungh nyei en yiem meih maengc fai? Come to Jesus and drink. He will flood your thirst with the living water. Daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maah! Ninh heuc meih nzuonx naaiv daaih. Daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maah! Maiv gunv haaix nyungc zoux bun meih nyei maengc nqaai, maiv gunv haaix nyungc zoux bun meih nyei sienx fim nqaai, daaih Ziouv Tin-Hungh naaiv maah! Daaih hopv ninh nyei yungz maengc nyei wuom maah! Ninh bun ninh yungz maengc nyei wuom buangv nzengc yiem meih nyei maengc, meih zuqc hopv hingh. Meih nyei maengc yietc liuz nyiemz, yietc liuz maaih ninh nyei fuqv. Jangx jienv oc, mbuo ih hnoi mbuo jangx jienv mbuo daic zungv jangx jienv. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh jaang nqaatv, bun ninh daaih lorz yie, yie bun ninh hopv nyei yungz maengc wuom. The Lord promises, if anyone is thirsty, let them come to me and drink. Laengz zingh Tin-Hungh.